Tuzan zongah tuzan zongah hmunkhat tein a thawngṭha hrawmṭi khawh dingin caan ṭha caan sunglawi caan duhnung a kan petu Pathian a si caah Pathian min thang a rak chuah khawhtu nan dihlak cungah Bawipa nih thar in chuah in chuah ko hna seh. Le tuzan zan lei kan i ruah ti hnga dingmi cathiang hmun hnih ah kai thim. Pakhatnak ah Psalm number 37 relnak pasarih. Pakhatnak ah Psalm number 37 relnak pasarih. Bawipa hmai ah cun dai tein um ko law zeidah a tuah lai ti kha lungsau in hngak ko. Bawipa hmai ah cun dai tein um ko law zeidah a tuah lai ti kha lungsau tein hngak ko. A pahnihnak ah Joshua oh, sorry, Exodus chung ka si lai. Exodus pahnih relnak pali. Exodus pahnih relnak pali. A nute nih a cungah zeidah a tlung te lai tiin lamhlan nawn khin a cawngh. A unu te a simi Miriam nih Moses cungah zeidah thil a rak cang te lai timi kha lungsau thinfual tein Bawipa khuakhannak kha a zoh, a cawngh timi kha si. Tuzan ah bik in cun kan i ruah ti hna ding ah tlangtar pek ka duhmi cu lungsau thinfual tein Pathian khuakhan lairelnak zeidah na innchungkhar ah ka innchungkhar ah ka fanu cungah fapa cungah Khrihfabu le peng le tlang ca zeidah rian a rak ṭuan te lai timi kha lungsau thinfual tein hngak ko u si timi kha hi tha tangtar te he thazaang lak ti dingah kai thimmi cu a si. Hi atu nai kan rak rel bantukin Exodus pahnih chung kha kan rak rel a si ahcun pakhat pahnih pathum pali ah khan kan rak rel a si ahcun Israel pawl Egypt ram ah sal an tang lio a si. I cuticun Israel pawl cu an karh tuk cang minung. Hmun kip ka kip ah Israel tel loin rianṭuan khawh zong a si ti lo tiang in hmunhma an rak lak i zeituk tiang dah khin rian an rak ṭuan ti a si ahcun Amazon zong an tor. Tyson zong a tor. Walmart zong a tor. Mah tuk tiang khin khat dih. Bawipa nih phunphun in thluachuah a pek ve hna. Lemcang lei zong a pek hna. Sibawi lei zong ah engineer zong ah an ṭhang an karh tuk i political kan timi ramkhel lei mit in Egypt bawi le Egypt pawl nih an zoh tikah a rauh hlan caan ah hin ramzu nih innzu hi a ṭhawl te lai ti khi si. Anmah te lo in kan um kho ti lo. Atu ah hin anmah hi an rak ra i rian an ṭuan i mun kip ka kip ah cuti ahcun kannih tu khi inntek inn nei kan si nain a donghnak cu anmah nih pei a kan dolh te lai hi timi khua khua an khan i Pharaoh siangpahrang pa kha siangpahrang pa si kho ti lo Israel pawl hi control tuah hau cang si chuah piak hau cang ti si. An chuahpiak hnga dingmi cu bat control zong kha mah khan um rih lo i Israel pawl nau an neihmi pa an neih a si ahcun nun hlah u nan thah dih lai. Nu ka cu a zeipi pa khi chuahpi lai lo ti khi si cu mu. Pa ka cu a zeiti khom si zong ah ti si pa ngakchia no a rak chuak si ahcun thah dih ding non dih ding nunh lo ding. Cu nawl cu order cu siangpahrang bak nih a chuah. Cu lio ah Moses hi a chuahka lio a si. A chuah semnak hrimhrim zong kha sal dinhmun in a chuak. A chuah lio zong ah cun thah nawn ding in Egypt Pharaoh nih nawlbia a chuah lio si tikah minung in van ruah a van chia ngaingai ti khi si cu. A chuahka tein cu pa te cu cu nu te cu ti khin si. Sihmanhsehlaw Moses a nu le a pa hi Pathian a theimi an si. Pathian a theimi chungkhar nu le pa ca i van chiat van ṭhat ti um lo ee. Thei kha biapi. Jesuh chan lio zong ah khan chuaka ngakchia mi cawmi kha an rak chuahpi ciammam cu zeidah an ti? Jesuh hi pa hi zoh hmanh. Amah sual ruangah maw mitcaw in a rak chuak? A nu le pa sual ruangah maw a si? Asilole pi le pu sual ruangah maw a si? Ruang ah ruang ah ti an ti lengmang cu. An khirh lengmang. Ngakchia chuahka nih sualnak zong tuah kho lo caah a nu le pa nih sualnak an tuah ruangah maw a pa nih a pi le pu nih tuah ruangah maw timi kha question big question an rak hal tikah cun Jesuh nih zei ti Fapa mang in pa sunparnak ding caah a si tiah ti. Bawipa thang si ram seh. Cu si ruangah Pathian fanu fapa hna innchungkhar nu le pa Pathian a theimi kan si ahcun kan fale caah hin a zei bantuk challenge hi um ko hmanh sehlaw mu cu ahcun Bawipa nih a kan hruai cupmap ko lai. Cu tikah cun nau cu neih ve ding an si. Pathian a ṭihmi innchungkhar caah Faro kut tangah nurse sairang khat an um. Simbawi an um. Nawl an chuahmi cu Israel pawl nau an rak neih. A si ahcun a chuahka nau vialte cu nunh hna hlah u, thah dih hna u timi kha nawl an rak chuah i nurse a tampi a ummi lakah Pathian a ṭihmi pahnih te an um ve. Pathian a ṭihmi chungkhar le Pathian a ṭihmi chungkhar hna cu accident hmanh i tong u si law kan luat rih lai tiu. GPS hmanh hman u si law kan tlau dih lai. Pathian a theimi chungkhar vanchiat Moses a chuah lio ah vanchiat tiah mi nih a vanchiat tuk hringhran cu tiah an ti lio ah nawlbia an chuah lio ah order an chuah lio ah Pathian a ṭihmi nurse pahnih cu Bawipa nih ding tein a rak hruai hna i a dang ah an pial tak lo. Ding tein rak hruai i Egypt ram ah tu ka kaunak ah cun Pathian a ṭihmi nurse pawl cu an rak phan ve. Baibal nih ram seh. Cu siangah Pathian kan ṭih i Pathian a mithmai kan kawl a si ahcun ni khi na in na mu na bal lomi na theih bal lomi minung zong kha Pathian nih na herh cang ti ahcun a rak ra te ko lai. Na innchungkhar ah a dang ah kawl hau lai lo. Na innchungkhar bak ah a rak ra te ko lai. Cu tikah Moses te in nan rak phanh a si ahcun a si phan tikah cun zeidah cang cang? Minung lei in thah cu chimh hlah zeitindah kan nunh khawh lai zeitindah ṭha tein nau kan neihter khawh lai ti khi si cu. A ṭhatnak lei tu in ka khuan khan piak lai an rian piak le zanlei report an va pek cu zeitindah an ti. Israel pawl hi an mak ngaimi cu nau an rak neih ahhin an rak i awlh tuk i cuticun nau an rak neih bak ahhin kan phan le nan neih dih cang ti an ti. Kan hmeh manh ti lo ti khi si cu mu. Le Israel pawl zong hi Laimi pawl he kan i lo pah, khokhlul pah, lungkhong pah, neih lo pah, theih lo pah, hrut pah, fim pah tung, hrut bantuk umter, hei ti bantuk an thiam pah ngai ve cu. Laimi kan lo tiah kan timi hi chan chan ah kample kan um lio ah hin sizung ah kan um ṭimi fater a neihmi rak ra i sibawipa nih hei nang hi na fa na neih hnga dingmi hi atu hi na pawimi hi a position a hman lo ruangah a ke lei in a tang lei in chuak ding si nu caah ṭih a nung. Cu a si ruangah hi na fapa te hi neih ding ahcun operation tuah hau ti si. Operation tuah hau. Cu si ruangah va kal nurse pawl na kha operation room kha ṭha tein tan sin va tuah hna law a nu le pa kha lehmah rak thu te hna. Thaizing nai paruk bak ah ka tuah lai ti si cu mu. Nazi paruk bak ah hi innchungkhar nau neih ding operation ka tuah lai. Room ṭha tein tansin rak tuah u, clean rak tuah u, lehmah rak thu hna seh. An lungkhong nih nau operation kan neih lai lo ti si. Cucu phaisa har tuk ruangah si lo, NGO bawmhnak um dih cang. Na thi lai lo maw? Na vei lai lo maw kan ti zong zumhnak a ṭhawng tukmi zong khi va si lem lo eh. An va piangthar tuk zong khi va si lem lo. Phaisa neih tuk lo zong khi a si lo. Ziah si an man i dih ding um lo. Dih ding um lo. Lehma zong an thu duh lo. Nain nurse pawl cu sibawi order khan tuah i an an ngai an tuah dih hna hnga ding an tuah dih ko. Le a donghnak ah neih duh lo i thaizing nai paruk operation tuah ding cu. Zeitin dek si? Pathian nih cu hna innchungkhar ah Bawipa nih mithmai ṭha pek hna i nazi pakhat ah nurse pawl an i hngilh ling saling ah an va ṭhangh hna i ṭha tein nau rak neih khawh ko cu. Nau ṭha tein rak neih khawh. Le chim ka duhmi cu phungchimtu a ngan 11 relnak panga chungah khan nau a pawi liomi nu a ruh chungah Thiang Thlarau nih zeitindah rian a ṭuan tiah na hngal kho lo bantukin zeizong vialte a sertu Pathian nih na cungah a tuah lai dingmi ai na thei kho lai lo. Na thei kho lai lo. Nau a paw chungah zeitindah ruh a kammi Thiang Thlarau nih rian a rak ṭuan i nau a rak neihter ti na theih lo bantukin na theih ko lo bantukin zeizong vialte a sertu Pathian rian ṭuan na thei kho lai lo. Na thei kho lo ruangah cu Pathian cu i bochan ko, a sinah kal ko timi kha si cu. Zeihmanh kan thei lo zongah, zeihmanh kan va hngalh lo zongah cu Pathian sin cu kanmah nih va fu va pan ding kan i hin a nu le pa nih a kan cawnpiakmi cu si. Cu ruangah Moses a nu le pa nih hin Pathian an ṭih i Pathian a ṭihmi chungkhar hna nurse hna cu a rak ratter hna i ṭha tein nau an neihter khawh timi kha hi cathiang ah kan hmuh. Nau cu a rak ṭhang lian a lai le keimah thli rual cu nan theih pah ko lai. Nau an neih si ahcun thum hrawnghrang si ahcun nau ṭah thong te na kan theih cang. Innpa chakthlang ah khual hna kan tlawng lo na ah kan kal i kan rak ṭun i mikhual kan si zong ah kan it tikah oh ka lei cu zan ah nai pakhat in nau ṭah thong kan theih ti si ahcun oh nau thar pe in neih cu ti khi si cu. Thla thum ah hin, thla thum ah hin nau ṭah thong a ring tuk cang. Pongkam nih report ding si cang. Siangpahrang ah report ding si, hmeh ṭhan ding si cang mah kha degree chiah ṭhan ding. Zeitindah ka tuah lai timi a lungre thei ngai. Pathian a theimi caah hin zeitindah na tuah lai timi hi Bawipa nih a kan cawnpiak tawn. Cucu zeidah a si? A zoh tikah Exodus 2 relnak 2 chung kha a zoh tikah a chuah thiammi fa aa dawh ngaingaimi fate si ee tiah a ti. Aa dawh ngaingaimi fa a si kha a nu le pa nih an rak theih. An fa zei bantuk dah a si cang timi kha an rak theih. Thathum nu ahcun thuh pheh khawn zong a si ti lo. A ṭah thiam cang tikah mi nih an theih cang lai caah khan hi fate hi timi kha a rak theih cang. Aa dawh fawn, a chuah thiam fawn. Commentary pakhat ah ca ṭial cu he was not ordinary child tiah a ti. Mi sawhsawh a si lo. He is a special child. He is special. Khi anih cu aa theidan ko mi sawsawh si lo timi kha an rak hmuh cu. Na fanu na fapa kha mi sawsawh maw na ruat? Mi sawsawh maw na hmuh? Tangli tiang a kai lio ahcun a zia aa thleng rih lo. Tangriat tiang a rak kai lai aa thleng rih lai lo. College a rak kai cang, high school a rak kai lai. Associate rak kai lai, bachelor rak kai lai. Cu tikah na inn le in um ti lai lo, a va kal pah cang lai. Hawikom, hawi bang tampi rak neih lai. A zei bantuk hawi a neih ti kha kan theih ti lo. Nu le pa nih cu lio ah khan ka fanu zei bantuk na si cang ti kha ngiat a hau cang. Atu khi a um a kal a ṭhut a dir le a sam hriah le a ung si thuh le a thilpuan aa hrukmi tiang khi hiti hin zeitindah ka fanu hi normal a si maw, ordinary a si maw timi kha zoh hau cu. Ka fapa cu room chungah amah tein computer te a zoh pah i game aa kah pah i cuti cute cuti te cun ca a zoh pah i a ei a ding ko timi khan dihter hlah u. Zan hna i 12 pakhat hnu nan hngilh hnu ah khan parim paoh ka awn i chuakmi Indiana an um cang hi. Zingka le pathum pali hrawng ah rak tlung ṭhan cang. An theih lo a kum in si. Kan fanu kan fapa an ei an dinnak dustbin kan timi a hmai pung tiang khan an va check pah hau cu zeidah ei zeidah ding i a zei bantuk hnawm kha a hlawn timi tiang kha kan fanu kan fapa le ka ṭha tein zoh ding a si. Keimah zong zoh ding ka si. Ka fale kha. Moses a nu nih ṭha tein a fapa kha zoh tikah hi mi sawsawh si lo timi kha rak hmuh. A chuah thiam ngaingai timi zong kha rak hmuh. Nu le pa nih hin kan fale hi primary tiang hrawnghrang nan rak kai lio cun duh nan nung taktak cu keimah zong duh ka nung ngai cu ka nu le pa hmai ah high school hrawnghrang kan rak kai college na kan rak kai ahcun no timi kan thiam cang rua. Nupi pasal na kan rak nei i kan duh bang khok khalol in kan um pah le bang ahcun Voikhat cu Khrihfa upa pakhat nih a rak ka chimhmi Sapa ka fale in ka chim kho ti hna lo ka ing a puan tuk i an ngakchia le cun ka chimhmi an ngai dih ka pekmi ti le rawl zong an ei dih an rak upat hi cu a pawi taktak upat ti loin kum hlei ni kum hlei thum rongrang te ka rak si peng selaw kan i nuam tuk lai eh ti tiang kha rak ti mu mah bantuk hna kan si sual nga maw Chim ka duh bikmi cu zei na si ti si ahcun kan fale kha zeitindah an um an ṭhut cang timi kan nu le pa nih Kawl holh cu myitchi ma piat ṭha tein zoh ding kan herh cu. Pa pawl lai lei ahcun kan samhriak a ṭha pah i kan hi fenh le kan angki aidan a ṭhat pah i zanlei sang kan chuah pah si eh hei cu nungak a duh thiam ve cang len na duh ve cang hei ti bantuk maw Cu ve bantukin nu hna zong kha innpa chakthlang te ka va leng te lai tiah tiah va leng pah i anih te hna tlawmpal te a thang pah a si ahcun e hihi ka fanu cu timi kha hi ka lei cu ka ti lo nan lai le cu kan i theih khawh. Salo maw? Mah bantuk kha si. Cu si ruangah nu le pa nih kan fale kha ṭha tein zoh ding kha biapi. Moses nih Moses cu a nu nih a zoh tikah pungman a si lo hi ka fapa ti chuah thiammi si mi pungman tim ka mi sawsawh a si lai lo ti a theih tikah cun zeitindah hi ka fapa cungah rian ka ṭuan lai timi a rak khan i Bawipa nih agenda a pekmi cu tuah dingah zeidah si ti si ahcun khaute ah fartling ṭha tein thuhpiak i ti lut kho lo dingin cuticun bitumin kan timi kattaza Kawlram cu kattasen ti maw ka ṭialam kha ka ṭialam si bak lo kattasen ti ku se ro su ya sa tu bin ti mu ṭha tein mah cu an thu an nal an nal an nal i ti lut khawh lo dingah Moses cu an chiah. Khoika ah an va chiah rih ti si ahcun Faro fanu aa kholh thiamnak tiva pawngah khin an va chiah cu. Cu tikah lamhla nawn in a unu Miriam nih a zoh i ka ṭapa cungah zeidah thil a rak cang te lai timi kha lamhla nawn in conh cang. Minung lei in tuah khawhmi nei ti maw? Tuah khawhmi nei ti lo sihmanhsehlaw zeidah rak tuah te lai timi kha cuan i tuah dingmi vialte kha tuah dih cang. Okay. Cu tiang ah hin Moses hi thlu thluahmah in lai it bak in vompi it bak in it ko. Thu thluahmah in it ko. Faro fanu ka khol lai tiah tiah bodyguard pawl an rak ra ciam ba mi an i khol cang lai tiah an ti. An rak ra an rak ra an rak ra an rak ra i cuti cun ti chungah tu cu kai cia cang lai kai khol cang lai tiah angki a phoih i kha angki a phoih ka kal lai tiah ti ti bak a rak lamh. Cu hlan ah khan Moses cu dai tein aa hngilh. Ti a rak lamh bak ah Bawipa nih a ṭhangh. Voi dang ni dang ah ai kholh nain thawng a thei bal lomi cu ngakchia ta thawng si. Ziah hi ka mun ma hin zei ruang ah dah ngakchia ta thawng ka thei e? Ka thei bal ṭung lo va kawl hmanh nu tiah ti tikah an va kawl tikah cun a chuah thiam ngaingai mi Moses ka hmuh tikah cun sualnak nei lomi ngakchia ṭha ding ka si ko la maw? Si kho ti lo. A pa nih nawl chuah seh law a fanu nih cun cawm duhnak nei cang. Cu lio ah cun ho dah ra ti si ah cun a unu Miriam rak ra cang. Bawinu, hi ngakchia pa zohkhennak ding caah minung na helh maw? Ka herh e, tiah a ti. A kawl piakmi kha midang si lo kha amah a nu lila kha va kawl piak. A fapa zohnak ah khan zeidah hmuh? Footstep hmuh chih. Si ko lo maw? A fapa zohnak a footstep hmuh chih. Phaisan pek chih rih. Ah, America hna lung men lai de. Zo zokhen zokhen i a cawnpiak i an nu nih Hebrew Hebrai miphun Hebrew miphun si dingah i philh hlah tiah chinchiahnak a pekmi cu a tai ah Hebrew puan te a senmi kha a men piak i a tai ah a som piakmi kha si. I biakmi na Pathian i philh hlah. Siangpahrang inn ah hmantertu le hika ram ṭha ah ramchia kan ti mi ma tuk thawngpang a chiat lio ah hi dirhmun an phantertu hi philh hlah tiah Moses cu a nu nih a rak ti tami a si. Cu si ruangah Pathian khuakhannak kha vanchiat kan ti ko zongah Pathian nih a kawh ning le ai tinh ning a kalmi a tawnmi hna caah cun vanchiatnak lei si loin thluachuahtu a si timi kha hi cathiang nih a rak kan cawnpiakmi cu si. Bawipa hna siram seh. Bawipa khuakhannak. Voikhat cu Israel pawl Kanaan ram kan lut cang hi siangpahrang an neih dih cang. Egypt ah ve hna zong Philistine mi hna zong an neih ve Judah mi hna zong an neih kanmah zong siangpahrang kan duh ko ee tiah an ti. Samuel kha an ṭah hnawh. Cuti a si ahcun kha siangpahrang cu kan pek hna lai i tiah ti mu. Siangpahrang cu kan pek hna lai kan kawl piak hna lai i cu siangpahrang ka kawl tikah hin siangpahrang kan rak neih a si ahcun number tit fanu fapa hna nih cu siangpahrang i a ralkap a ram i ralkap ṭuan hau cang nih tax a khun ngunkhuai pek a hau. Siangpahrang ca a herh a baumi kanmah nih pekchan kan herh. Mah vialte nan pek khawh lai maw? Pek khawh. Minung hi a neih neih ding le a kawl kawl ding cu hol a fawi pah ko cu a hnu lei zulh ding har taktak. Lairam le a cun keyboard special na kan hlut i a tum khawh tu an um ve lo i ma kha har ngai. Saudi an rak tum ale la kha ti si cang hoi. Motor an nei le motor a bing voi khat a pau ting thum si a mong tu kha kan i chang lengmang i mah bantuk kha tam ngai cu. Nupi ṭhit a foi ko. A cawm le a zohkhenh le a ṭhekkhiar ka har ngai cu. Silo maw mah bantuk kha har ngaimi a si. Israel pawl zong kha siangpahrang cu an duh. Siangpahrang ca ngunkhuai pek ding le siangpahrang ca ralkap pek ding le rianṭuan ding vialte kha a har tukmi a si. Ṭha tein Samuel nih a chimh hna. Kan duh ve ko ti si. Okay an ti siangpahrang kawlpiak ding ah cu lio ah cun Saul cu ti si. Saul cu a pa la a tlau i a kawl e ti si. A sinum pa he a pa la a tlaumi cu va kawl dingah ramlak ah he tin an va kal e la cu an hmuh kho ti lo. Cu lio ah kan hmu kho ti lo, kan hmuh khawhnak dingah minung le kan kawl dih nain zeitindah kan hmuh khawh lai an ti tikah cun hmutu um ee. Hmutu sinah kan kal a si ahcun hmutu nih a kan chimh khawh ko lai ee tiah ti Bawipa hrang siram seh. Pakhat kha nangmah cawlcang nangin na hmuh lo tikah Pathian hi philh hlah mu. Hmutu kan timi cu prophet ka si cu. Hmailei chimh khawhtu. Hmutu sinah kan kal lai. Hmutu sinah an va kal tikah hmutu nih a zoh i Samuel nih a zohmi cu hi hi pa hi Israel pawl siangpahrang dingah ka thimmi pa cu a si tiah a ti. Hi pa hi Israel siangpahrang caah Saul nih a pa duhnak a tuah lioah siangpahrang sinak a hmuh. Bawipa nih fiannak in pe hna seh. Pa duhnak innchungkhar nu le pa nih kan tuah i fanu fapa nih kan tuah a si ahcun kan tuah cuahmah lio ah hin kan fanu kan fapa hmang in ṭhutdan chang le zohchomi minung ah Bawipa nih ser hna lai. Mutu nih cun a pa la tlau i a ra kawl nain mutu nih cun a hmuhmi cu hihi siangpahrang ding cu a si, chiti thuh toih cang timi kha ra cang. a thuh ko, a toih ko. Sa vialte kha khoi rak chuahpi tuah u. Hi pa he rawl ka ei ṭi lai ti si. Israel pawl hi Laimi kan i lo pah ko ka ti lengmang cu. Kenret sa a chiah cu Samuel nih. Cu kenret sa ai chiahmi cu a mei sa ah a mei lei le a ke lei te hna a lu lei te hna kha kenret sa rak chuahpi u tiah Bawipa kenret sa cu ziah mi sawsawh kan pek tung hna lo mutu hna le na hoi na bang ne rian na tuan khe mi pei kan ei ti cu tian ti tikah hihi pa hi Bawipa nih a thimmi Israel siangpahrang cu a si tiah a ti. Cuticun a kenre cu an ei ṭi. Chiti a thu i siangpahrang sinak kan rak kir. Pa duhnak kan kawl i pa duhnak a lam ah kan zulh a si ahcun cu pa nih cun kan herhmi a theih i pa duhnak a kawlmi caah kan herhmi nih a kan kawl ve timi kha hika kan hmuhsakmi cu si. Le cu tikah aa lawm tuk ve siangpahrang cu si cang fawinak in. Siangpahrang a rak si cang caah khan ralkap an rak pek cang. A sinah ralkap thong nih a chiah, a fapan Jonathan sinah thong khat ai chiah. Cu tikah Jonathan nih Filistin ral kha a va tuk hna. A va tuk hna, a va tei hna cu. A va tei hna i a pa nih muko a tum i conglawmhnak a tuah lio ah Filistin siangpahrang nih a rak theih cu Saul hi pa hi naite ah ral vei siangpahrang a simi ralkap man tinṭan man a kai sasai lomi nih a kan tei cu tiah a ti i a neihmi ralkap nakin chah deuh in Thawng nih a neihmi kha ke ralkap rel cawk lo le rang ralkap le cuticun hriamnam ṭhan a zuan hnawh hna i kibah ahcun a kulh hna timi kha kan hmuh. Cu tikah Saul nih Saul nih cun a siangpahrang le Saul le a ralkap nih cun a pawngkam an zoh tikah cun hitin an zoh tikah ai zelaw ralkap a thuap thuap in pei nihin ah a kan kulh cang hi kan thi dih cang ko lai lo maw a kan tuk lo hmanh ah ralkap a thuap thuap in an um cang kan thi dih cang lai hi kan nih le hriamnam ṭha kan nei ṭung lo nizan ti ni ah ralkap ai fun chommi kan si ti an ti Tikhin ka ruat ka ruat i atu lio kan ralkap ral kan do mi hi aa lo men lai dah ka ti. Hriamnam ṭha ṭha hmanh nei lo cu an i kah pa an thi cup mah ba khin he hriamnam hna an i lak i training tu ah vai cang cu training taktak si lo cu. Ai tlang ah camping kan tuah lio ah khan singkar nu pakhat ra ve i e siapa thaizing cu kan vei kan ṭin dih cang lai ti kei cu khi vei ah tlang cung ah kai ṭhan cang lai i ṭhan ah choh ah kum cang lai tiah ti aw si maw tiah ti ṭhan ah choh ah te zei pawl re nan ei tiah ti kala pe bak hi kan ei i mipi mi pek mi mipi ca kan nung lai timi tete kan khan ah biakamnak kan tuai kan ei tiah ti ti sia cun tu hi kan ei mi nan ei ti lai lo ti tiah ka ti aw tiah ti ah a si taktak eh tiah ka ti. A chimmi cu training kan tuah lio ah kan tuah i PT hna crocodile walking timi te hna kha kan kal i kan ba tu kan meithal khi thing in chaih chommi si rua in zan ah cu kan i ku i kan it i kan mit ku thu tuk ve tikah kan ba tuk ve tikah kan bawi le pawl nih phuk an lak i an lak khawh si ahcun mah kha ralkap nih cun ready in um ding a si na mitku zong ah tha tein alert active in um peng ding a si cu si ruangah na tlinh rih lo ti si dan ah kan tat tawn e ti si le cu bantuk Israel pawl zong kha ralkap fom ka mi ka cu meithal hriamnam zong tha tein rak nei an na kul di tiak an ṭih tuk i Saul siangpahrang pa kha hitin se tu kan thi lai caah kan zuk phek dih lai kan kal dih lai kan chuak dih lai ti an ti um ta rih u tiah ti Saul siangpahrang pa nih a timi cu zeiti khom si zongah Samuel hi sawm u sih Samuel hi sawm u sih ki kal ah rak ra seh kan tong lai tiah a ti Samuel cu lamkaltu an thlah i Samuel nih ni sarih ka ngang tiah a ti. Ni sarih chung cu ralkap cu tuk lo an i hel lengmang cu Saul a ralkap nih an ṭih tuk i lungkua te hna an i thuk kan thingkua te hna lungpi chung te hna ah hrauleng te an chuak i Samuel nih pawngkam a zoh lengmang tikah cun ka ralkap nih an ka ṭeu tak dih cang a kan zukphek ta dih cang caah atu ah hin hitin siangpahrang ka sinak zong a sau rih lo atu ah an ka thah ṭhan lai ka ralkap vialte zong ci maw an hmit ṭhan lai tiah a thinphang tuk i Samuel cu pawngkam a zoh tikah a thinphang tuk a lungsau kho ti lo cu tikah cun khoi sa cu rak pu tuah u keimah nih raithawinak ka tuah lai tiah a ti raithawinak cu a rak tuah ciammam cun raithawinak a rak tuah a dih bak ah gikal lei in ho dah rak ṭum ti cun Samuel cu a rak ṭum i Saul hi hi zeidah na tuah rak hal cang Saul zei rung ah na tuah Saul nih timi cu Samuel kha Bawipa nangmah kha kan i ngan lengmang i na ra ti lo ruang ah Samuel nih a caan a cu rih lo a caan cu rih lo a tuah ka bak a rak phanmi si a rak hngak kho lo cu tikah Samuel nih a timi cu na thin a rang tuk na lung a rang tuk Bawipa nih na cungah zeidah tuah te lai timi hi na ngan kho lo ruang ah nang Bawipa mithmuh ah na tlin ti lo cu a si ruangah nangmah ai ah Bawipa nih a mi Israel chungin mi pakhat hi a kawl cang hna ee kawl cang hna ee ti si a thinlung rang tuk a rak ra ṭhan i pakhatnak Samuel a ngan 15 chungah cun hitin a kan hmuh cang Samuel sin Saul sinah Bawipa bia a ra ṭhan i Amalek ral cu tuk hna na tuk hna lai na tuk hna lai i zeiruang ah na tuk lai ti cu these ram car ah na kal lio ah khan an dohtu hna an si Amalek cu na kut chung kan pek cang va tuk dih va sam dih nu ti lo pa ti lo ngakchia ti lo zei ruangah na nangman hremtu an si na tha dih na lan siangpahrang zong na nganh lai lo sihmanhsehlaw na tuk lo ding le na thah lo ding miphun pakhat um cucu Ken miphun an si Ken miphun pawl cu harnang na ton lio ah khan ti le rawl an chanhtu le nangmah an bawmhchantu hna a si. Amalek miphun chungah ai cawhmi a si i cu hna cu va ṭhen hna. Bawipa nih thil ṭha na tuahmi kha ai cinken. Rawkralnak a rak phan tik zongah khan cu te cu ai cinken pen kha. Cu si ruangah mi nih theipi in na tuahmi thil ṭha siseh, mi nih theipi loin nangmah lawng na theimi siseh, Bawipa nih a cinken. Minung kan sinak tham cu thil ṭhalo kan tuah tikah mi nih hmuh lai ding kan phang i thil ṭha kan tuah a si ahcun mi nih hmuh lo ding tu kha kan phang cang. Si lo maw? Thil ṭha kan tuah cun kan hmuh na si a kan hmuh lo ahcun hmuh lo ding kha kan phang i thil ṭhalo kan tuah ahcun a kan hmuh ding kha a phangmi minung kan si cu. CCTV lenglei ah khan duh paoh in um kha simpi mi si lo. A hmai an um ben tak a nu an um lai lai. Na nupi le na fale hmai ah zumhtak tein pasal ṭan nusal ṭan si bantukin a phen lei i dang an um zong a um ding kha a kan cawnpiak mi si. Le hika zawn ah thil ṭha a tuahmi kha a philh lo caah hi Ken miphun cu thah hlah u, nawn hlah u tiah a ti. Ṭha tein a ṭhen hna i Saul nih a va tuk takcak cu a tei khawh hna ning i a tei tuk hna i sihmanhsehlaw teinak cu Pathian nih a pek. A pek nain a pekmi teinak a hmutu a nunnak ah Bawipa duhning in um lo tikah cucu zeidah si? Akah siangpahrang kha rak thah lo cu a nun in a tlaih cu. Sui le ngun chawva vialte kha sui le ngun chawva vialte kha na hrawh dih lai tiah a timi kha hrawh ti loin Satil a der deuhmi cu mei ah va khang dih va paih dih a ṭha deuhmi cawtum ṭha ṭha na tum ṭha ṭha tu ṭha ṭha hna a thau deuhmi cu amah a ai chiah. Na duh zong a duh lo zong a cepa ti phunphai na duhmi vialte kha ai lak dih. Si lo maw? A cheukhat cu kan um kan um i mi ai ani cu a holh lem lo ti khi kan pek ahcun ṭha ko lai ti ṭha lomi te kan pek kan kan mah kan duhmi khan lak cu. Zumtu na kan nunau ma bantuk a si ding si lo. Na comi thilri na coter bantuk i amah zong ka coter na duh ruangah ramlak ah kan kal tik zongah khan te nga kan tlaih tik zongah khan a zei vial kan tuah dih ah kan i phawtzam tikah nangmah na co duhmi bantuk kha co duh ve cam ah kha theihpiak ding kha si. A thau thau satil thau tang za alak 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 a dang vialte ṭhalomi ṭhalomi na hlawn dih. Hika cun kei vei pei te hna in nan pek i taw te de Kawlram ah cun thil ṭhalo mi te ma zakhat ca tlek pah mi te na kan san kan san kan san thong khat can hi cu man ko sing biakinn ah kan ti lengmang hi kan ti leng kan san lengmang kan phun kan ba ding deuh mi Pathian vei ah Bible cang ah cawnnak lei ah he ti kan tuah na Bible ca sianginn cawnnak kha ma kha lusu thingnak te na kha lo i le donghnak cu Pathian bia nih cun a va thlen hna tikah an thlen ve ko hna he. A ṭha ṭha kai lak dih, a ṭha lomi vialte ka cu a hrawh dih ko Bawipa bia ning tein tiah ti cu mu. Cu teinak cu a hmuh nain Pathian duhning in Pathian biakam ning a tuah lo tikah teinak a muh zan cu Samuel cu zan khuadei bak it kho lo. A boruak rit tuk. Zei ruangah dah tiah tiah thaizing zeitikah khua dei lai i Saul hi ka va tawn lai tiah ti. Thaizing dei hlan bak Saul cu va tum noi. Saul, zei ruangah hi bantukin mihrut bantuk rian na ṭuan tiah ti. Bawipa, ka ṭuan tung lo, ka ti tung lo. Bawipa nih na ka kamhmi bia ning tein ka hrawh dih hna, ka thah dih hna, ka nawn dih hna tiah a chimh cupmap lio ah khin cawtum pawt thawng baw timi rak theih cang. Silo maw saṭil a pawt thawng na rak theih cang. Tu on thawng rak theih cang. Samuel nih ka hnakaw ah ka theihmi hi te a rak ti cu a zeihmanh defend tuah kho ti lo. Defend a tuah kho ti lo. Cu a si ruang ah Samuel, nangmah cu Pathian nawl na ngai lo tiah a ti. Bawipa, ka lakmi tham cu Pathian ca khanghthoinak ding ca pek ding ah ka ti ko cu tiah a ti cu mu. Pek ding ah ka ti ka lakmi si ko cu. Bawipa nih cu lio kan khanghthoinak a duh lo kha. Nawl ngaih a duh. Nawlngaih a duh ruangah khan zeitluk in teinak hmu ko hmanhsehlaw Bawipa aa lawm lo i Israel miphun caah khan siangpahrang pakhat kawl ding ah a fehternak le a dirhkamhnak cathiang ka hika kan hmuh khawhmi cu a si. Cu si ruangah pakhatnak Samuel a ngan 15 relnak 21 chung kha chikkhat tein rak kan kah piak hna selaw vei lei in khan kha Nawlngeihnak hi raithawinak nakin a ṭha deuh i amah bia ngaih hi tukong hna thaunak in a ṭha deuh tiah a ti. Nawlngeihnak obedient kan timi kha zoh hmanh u. Obedient an timi khi a zapi tein kan phone si O B E D I E N C E obedience ti si. Pathum pathum cio in cheu hmanh u. O B E word khat, D I E word hnih, N C E word thum. A kal i a lai word khi zoh hmanh u. D I E ti khi si dai thi si thi. Zeidah thi lai? D I E ah khin I simi keimah nangmah keimah ti duhnak kha keimah timi kha a thih lawngah hin nawl ngaih kha khawh si. Thong ni le 18 ah World Cup kan zoh i pastor te hna pahnih pathum pali kan um i inn neitu hna sinah khan Germany kan phan lio si kan zoh i ka pastor pai kal in rak ṭhu khi kal in rak ṭhu tiah kan pek i an ṭhu duh lo cu ka ṭhu nawlngeihnak a ṭha hi rak ṭhu ve u mah kha tang ah in ṭhutter hna sehlaw nan thinlung te a nuam bal lai lo cu si ruangah cunglei in nawlngeih cu ṭha ṭha kan ti lengmang mi inntek nih ṭhutnak kan pek kan ṭhut ding a si mah bantuk nan ṭhut lomi kha nawl ngeih lo a si Auhcua bantuk, nawlngai bantuk, cancan ah nawlngai lo bantuk, against tuah a si tiah ti zong ka rak ti. Keimah timi ka thim hmasa hau. Bawipa nih la cang u a ti lan ah khan lak lo ding. Bawipa nih a caan hi lak caan te um. Jericho cu an tuk in nan sam dih lai, zeihmanh nan lak lai lo tiah Joshua sinah chim. Sihmanhsehlaw Akhan nih cun a va zoh hna i a mit a thi tukmi a um. Cucu Joshua ngan 7 relnak 23 ah khan ka mit tuk ṭha lo i an hmuhmi hranchaw in sui le ngun hna kha ai lak i a tham ah khan ṭha tein a rak thuh ti khi si. A rak thuh kanh. A rak thuh kan tikah Ai khua cu kan tuk lai an ti tikah Jericho pi man fawi tein kan tei a si ahcun ai khua cu minung thongthum te kal ko hna seh, mi tampi kan kal ahcun an tha ba men an ti. Thongthum cu an kal te ciammam cu 36 bak an rak thah si kho lo. Zei ruangah dah tiah an ti i an chim lengmang mi zei ruangah dah, zei ruangah dah khuaisin nih hal cang. Cu lio ahcun Joseph Joshua cu thla a cam i a bok len ko ti si. A bok len ko. Bawipa nih Joshua bok ti hlah, i check. Nangmah na pum ah nikhin ah kan ral lianpi man kan tei nain ni na a fami ral te kan tei kho lomi zeidah kan cungah, na cungah, na mi Israel cungah zeidah thil sual na tuah? I check u sih. I check. Tham kip ah an va check tikah cun Akhan le innchungkhar ah cun sui le ngun chawva an rak thuh. An rak thuh kan kha. Pathian nih la hlah tiah a timi a lak i Salomo a lakmi hmanh ah khan inn ah a rak phanpi tikah a nupi le fa nih zeihmanh an ti lo kha. Na va nih, na nupi nih thil a rak phurhmi le thil a rak hmuhmi mi mitthli hna a tel maw? Mi lungfahtermi hna a tel maw? Kan ei chih maw? Kan ding chih maw? Thil ṭhalo hna tel maw? Ṭha tein va ca zongah, nu ca zongah, fale ca zongah ruah chih ding tiang kha herhmi si. Akhan a tuahmi cungah a chungkhar zong nih khan an cohlan ve ruangah a donghnak cun Joshua nih cu inn hna cu lung in an chep i mei i an duahnak a si. Sihmanhsehlaw Ai khua cu nan tuk cang lai, tu cang u tiah ti ahcun Bawipa nih zeidah ti cang? Atu cu nan tuk lai i an hranchaw vialte kha nanmah ca i lak cang u. Bawipa nih pek rih lomi kha i lak duh rih hlah u. Bawipa nih la cang u ti lio khan la u. Siangpahrang pahnih chungah pahnihnak siangpahrang panga paruk chungah khan Naaman thingmui zawtnak a nei. Elisa sinah va kal i damnak ding caah sui le ngun chawva tampi he va kal. Elisa inn chung man lut a luter lo. Jordan tiva vai hnim seh tiah ti a dam hnu ah khan kan pek e, laksawng kan rak put tiah ti, a helh lo tiah ti, va kirpi tiah ti. Sihmanhsehlaw a zultu Gehazi nih a mit a thi tuk tikah cun a va kir hnawh ṭhan i ka bawipa nih a herh i tiah tiah a va lak tikah a zawtnak vialte kha a dam nain ti nih a fenh cang kan ti nain khoi cungah tla ti si ahcun Gehazi cungah tla. Bawipa nih pek rih lomi kan lak tikah khin mitthli tlaknak le innchungkhar nuamh lo tiang khin thil a rak chuah chih tawn. Cu a si ruangah Bawipa nih a kan pek cangmi a si ahcun ṭha tein i lak ding kha si ko. Bawipa nih an pek hlanmi na nungak na tlangval kha a zit zong phioh hlah. Salo maw? A zit zong zit hlah. Bawipa nih an pek rih lo, an pek tikah khan nangmah zit phioh piak hau lo. A phunglang nih a kalpi te ko lai. Kanmah nih va kal i lungrang tuk ding le kanmah nih va tuah tuk ding kha a si lo. Bawipa nih na cung ka cungah zeidah khua khan te ko lai. Bawipa nih thil ṭha na tuahmi te kha philh lo. Thil ṭha na tuahmi kha philh lo. Israel El Abimelech cu a tukter ko na Ken miphun cu hi ka zawn ah hin thah hlah u, zei ruangah na harsat lio ah an zohkhentu hna, an bawmhtu hna a si tiah a ti. Khenmi pawl cu a dang tein a chia. A philh lo, a philh lo. Thil ṭha nan tuahmi Bawipa nih a philh lo. Cu si ruangah prophet bia si hmanhsehlaw Isaiah cu Hezekiah siangpahrang ka din cungin na ṭum ti lai lo, na thi cang lai tiah a ti mu. Na thi cang lai tiah a ti. Sihmanhsehlaw pahnihnak siangpahrang ngan pakul relnak pakhat pahnih ka rak rel hmanh. Hezekiah siangpahrang nih cun vampang le a hawi i a lungthin dihlak kehkawi dihlak tiangin mitthli tlaklak tiangin thla a cam i Bawipa, lungcheu bau hin lo tein na rian ah zumhtlak tein rian ka ṭuanmi te kha Bawipa kai cinken piak. Kai cinken piak. Na caah mi nih an thei lo zong ka tuahmi te kha Bawipa ka cinken piak. Cu te cu tiah a ti lio ah khan a thi cang lai a timi kum 15 nun a chaptu kha Pathian a si. Prophet bia zong kha na zumhnak nih a thlen khawhmi a si. Cu si ruangah caan caan ah zu di zu zu ei sabah in a thi cang lai ding mi thla te nan kan cam ter i thla kan van cam mi dam ding tiang zong Hezekiah siangpahrang pa zong kum hlei nga nunnak a chap ko tiah he din kan cam ciamam cu Hezekiah siangpahrang a nunnak kum hlei nga chap mi cu thil ṭha bei tuah cu. Cu a cu Baibal kan rel sai lo cun lunghmui bak. Si lo maw? Thil ṭha tuahmi kha Bawipa nih cinken piak lo. Bawipa khuakhannak hi tlai lo. A tuan lo. A can man tein na ra. A can man tein ra. Bawipa thil ṭha kan tuahmi philh lo. Lamkaltu ngan pakua rel na 35 khan Joppa khua i a ummi Dorka cu a rak thi. A rak thi. Lida khua ah cun Peter cu rak um. Hi a rak thimi hi tiah an ti. Peter cu an va au i Joppa khua cun na ra. Cu tikah a ruak vuitu vialte an i hrukmi, an i aihmi cu Dorka nih a nun lio ah Bawipa nih zungthiamnak a pekmi thil ṭhitnak i a ṭhitpiakmi numai ngakṭah vialte an angki le an puan vialte le an luchin vialte kha a ṭhitpiak dih hna. Cu te cu an hruk an rak aih i Dorka i a ruak cungah cun an ṭah thinlung kehkuai in. Peter nih hmuh tikah hi nu khi a nun lio ah zeitin na zumhtlak tein a um i a ṭuan timi kha a rak thei i an sian lo timi a rak theih tikah cun tho i Dorka tho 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 Tabitha tho tiah a ti i cucu a nun lio i thil a tuahmi te kha Bawipa nih thin ken piak i a thawh ṭhanmi kha si. Bawipa hna si ram seh. Cu si lawngah thil ṭhan na tuahmi kha mi hmuhnak zongah tuah hau i hmuh lonak zong ah khan tuah lo in cun le i paih lai sum hlah tuah hnga dingmi cu Pathian mi le fa na si ruangah khan sihmanhsehlaw cu vialte kha Bawipa nih ai cinken ko. Johan 11 chung khi pi Jesuh hi nin cu Good Friday cu si ko nan Jesuh hi khual a tlawn lumkai ah hin ho sin a kal bik ti si ahcun Mary Martha Lazarus sin an kal cu Lazarus sin an kal tikah cun zeidah cang ti si ahcun ei a din a thut a dirnak le a itnak a si i voikhat cu Lazarus cu fak tuk in a rak zaw i Bethany khua um lio Jesuh cu an cah i Jesuh cu cu ahcun zan hnih a cam rih i Jesuh a rak rat tikah cun an tup an nau an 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 ṭapa cu thi cang an vui cang a unu Martha nih Bawipa na um a si ahcun mu kan i hlam tuk te kan ṭapa zawt lio an rat lo cu atu cu an thi cang i ka naunu Mary nih cun an orh tuk cu teh tiah a ti. Mary le Martha zong an piang thar tuk ka ti. KBC nu ko dah nan lo men lai. Si lo maw? Kan sa kan pastor pa cu a fel ngai fel ngai fel ngai kan ti atu ah a thut a dirnak le a khuasak nak a tha tikah cun thlacam zong kan kawh khawh ti lo ti khi si lai cu. Mary le Martha zong kha Jesuh Khrih um a kalnak le ṭhutdir le itnak kha si cu. Sihmanhsehlaw a ṭapa a zawt lio ah kan an au nan nan sawm nan kal ti lo. Minung lei in cun chawnh duh ding hmanh khi si ti lo a thihna zeidah na rak tuah e? Nangmah va chawnh ko khi mithmai ṭha zong kan pe duh lai lo cu. Sihmanhsehlaw ka ṭa hi a zawt lio ah Bawipa nangmah um law thi lai lo tiah a ti. Tlai tuk cang a thu hnam dih cang. A thlan man a kal khawh si ti lo. John nih khat 40 chungah cun na zumh ahcun Bawipa sunparnak na hmuh lai. Hallelujah. Na zumh ahcun Bawipa sunparnak na hmuh lai. Na zumh ahcun a caan hi a tlai lai lo. Na zumh a si ahcun a tuan hlei lai lo. A caan man tein na ra ko lai. Va kal u si a thlan ahcun tiah a ti. Bawipa caah cun a caan a tlai lo. Minung leitu nih kan nazi a rang deuh caah a si. Cu si ruangah Bawipa nih zeidah rian a rak ṭuan te lai? A ruah ko, na fanu cungah, na fapa cungah, na va cungah, na vei na nupi cungah lungsau thinfual tein Pathian theih buin kal ko usih. Dongna tete pakhat ka khan tuah la. Saupa cang ko nain voikhat cu Mizoram ah khin Pathian nih program rak tuah tikah phundang ngaimi cu a philh man ka rak philh cangmi kum thong le pasarih ah Mizoram le voikhat na Kawlram ah ka rak ra i Bible sian a kai a dih kami cauk tampi a cawk i a rak ra ve. Mah pa hi zeiman holh a thiam lo ca siapa nang he kal tiah keimah he kan kal ṭi an rak thlah i kan inn ah Kan rak ra ṭi. Haimual ah khin motor 50 60 rong a kan check dih ralkap pawl nih. Cu ahcun hi cauk a phurtu pa hi ho de si rak ra seh tiah senthum pa nih a kan auh. Va kal cang, va kal cang ti an ti. Ka choihter i ka kal i zei ko dah piahtana kan tong lai tiah ka ti. Ka va kal tikah cun ka phan hlan deuh ah hin ralkap pa phone nan rak chawnh, rak ra ta seh zung ah an ti. An va kal. Minute 45 ka hngak i rak kir ti lo. Keimah tu kha ka kir. Driver pa nih dih maw tiah dih tiah ka ti. Ka rak ra i a zeiman ki piahtana ka phi sin zong khi um lo. Le cucu a si. Nai Malaysia khan American visa luh ding kha embassy ah lut ding ka si cang. A philh man ka rak philh cang i a ka theihter ṭhan mi. Zeitin dah zingka kal um ding te na kha a si lai tiah ka khuaruahhar lio ah cu pa nih cun ai thawh i sapa tu hi motor kan ei keimah nih kan thekkhir dih lai tiah a ti. Hlan lio Mizoram in kan rak ra lio na ka thekkhir mi te kha ka philh lo, atu tan ahcun keimah mai ṭhan ka lawm tuk tiah a rak ti cu. Thil ṭha kan tuahmi zong hi kan va tuah rih lo man ah kan thinlung nih a va tuahmi hman khi tawun zu hmuh, tawun khan hmuh, responsibility and accountability kan timi kha tawun zu hmuh, tawun khan hmuh hi a biapi ngai cu. Le cu tik sia khan a rak ka thlah dih i ka thinlung ah ummi cu zeidah si ti sia cun missionary ka kal tikah hin ahohmanh nih kal duh lomi hmunhma si ruangah nihin ah kum nga chung thla an camnak ka kal cang i Bawipa nih hin a herh a si ahcun mi nih an duhmi hmunhma ahohmanh nih kan kueh lo tein kalter khawh ko lai timi ka zumh. Ziah ti si ahcun Bawipa caah a blank kha fill up ka tuah. Ni khat caan khat ahcun keimah caah blank ka neihmi kuatlat ka neihmi hi a herh caan nak ah Bawipa nih hin tlai tuk lo, tuan tuk lo i rian a rak ṭuan lai timi kei cu ka zumhmi si. Kaa tlaihmi si. Thong nih hlei nga le pakul America ka ka cu pastor pawl nih an chim i thla hnih chung thong hra ka chimh lo ti an ti. Tam tuk i Kawlram nih an rak rami. Cheukhat cu thum. Pastor kan tam tuk ve rong ah Kawlram in rami na kha cheukhat na cu thong ra chimh ngah ti lon so speed han chim ter hei ti bantuk kha kan i thuap dih chu mu. Atu tan ah US rat cu rat cio cio a si ne har tuk cu. Kawlram i visa lu kho zong si lo. Kalaymyo le Rengkun ton zong har tuk. Cu lio ah America ram rat ding ah ka rat tikah hin ka rak lut cu visa ka rak lut cu America ram cu phundang ngai ve cu nan kutka ten ka lian tuk i kan on thiam lo i an on thiam lo mi ka rak tha ngai ka on ka ti ka on kho lo i ka dir ta ri pakhat nu kal hmasa a on hnu ah ka kon i a hnu in ka zulh i phone line line up ka tuah i na rak dir dih counter 1 2 3 fingerprint 4 5 6 7 8 cu an khar 9 kan zo interview a tuahmi hna hi fingerprint tuah ding ah ka ka hawinu pakhat nu kha tuah hmasa ka hmai ah um tikah keimah ka va lut ve one a lut kei two ah ka lut i ka dih hmasa i pakhat nu kha ka hnu ah um cang keimah ka dir hau cang cu my turn timi kha ka zoh dih 4 5 4 5 6 4 le 5 ah hin keimah ka luh hnga dingmi kong ta khi si ka zoh i ka ong bal lai lo tiah ka ruat cia sik te hi cu ruahchannak hi ka nei ko an rak khir an rak khir hna a passport a kan pek ah sim ti ti lo tinak cu cu catap te rak kan pek ah kan i lawm ngai a sen mi lawng te kan rak pek i ka lungre thei ngai mah ka hoi nu ka hnu ah a dir ṭhan mi nu nih khan ka thinphang tuk ee tiah ti ziah na thinphang ṭih hlah mah te hna cu Malaysia na si lo maw ka si lo Nepal ka si tiah ti Kawlram mi ka si ko cu tiah zei visa F1 student visa phang hlah tinṭan na kai maw vei te na briefing te na kai maw kai hlah YouTube ah um ko si tiah zei tuk ka ti len zong ah duk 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 tiah ti mu an thin ka phang tuk ve khuang tum min tum mi hlok in ai hlok i Cuticun kan kal kan kal i ka hmainu kha kal ding khi si cang. Ka hmainu kha seven a kal lai i four le five kha lawng cang lai keimah lut ding ngah ti lo ding. Ka hmainu seven nu ah kal hnga dingmi nu kha kei cu mirang holh ka thiam lo tiah a ti i Seven kong seven a lut ding ka lut kho ti lo. Ka lut lai lo kei cu nine ah ka lut lai nine ah Malay holh an thiam i Taluk holh an thiam ma ka lut lai ti si. An hnuk len i an nam len zong ka hnuh khawh zong si lo. Thinghram fek bak in kan fek mi si. Nangmah kal ko yutan yutan ti kha si. Le sia cun tiah ka ti nangmah kal ko tiah ti khoika ka va lut lai tiah ka ti cu kongta seven bak kan hmuh cang ko cu. Le i ton ka cun good morning van ti smiling face tuah ding zong khi ka philh dih ka lau dih mah tuk smiling face nei pe mi mu ka lau dih amah nih good morning tiah rak ka ti hai tiah a rak ka ti no ka lau mi ka ka theih ṭhan i keimah nih greeting ka rak tuah ṭhan ka lung a dai hi cu ṭha cang ko lai a boruak ṭha cang tiah ka ti ka thum a ka hal ka thum a ka hal i tlam a tling caan zeimaw zat ah Pathian nih kan pekchanmi beleng te hi er cang ti si ahcun cu zawn ahcun chuncheh masi kan ti lai mu kan kuattu masi ṭha tein a kan hrui ve ko. Cu zong thil ṭha kan tuahmi zong Bawipa nih theih, thil ṭha lo zong kan theih, a nawl kan ngai lomi zong a theih. Bawipa nih hin na cung ka cung ah ṭha bik in khan ko. Zeitindah khua rak khan te lai timi cu kanmah nih khan lungsau thinfual tein kan zoh ding le kan tuah tan ding si kan nih ka cu ṭha tein hi ka lei tin tuah hnga dingmi vialte kha kan tuah lai. Ka thum ra kal i welcome to USA your visa is approved ka ti ka thinlung ah ummi cu um Khrihfa upa a piangthar do a piangthar lo deuh mi meeting i an ceih mi khunh lak mi nak pei a va fawi deuh hi ka ti si lo maw anmah cu kan ti hna lo mu ka thum fangfang ah Le chim ka duhmi cu minung lei in he tin kan tuah tan ve ko e. Pathian nih a herh cang ti si ah a hmai lei zong kha a hnu lei ah kan chiah piak. A hmai a kal ning zong ah kal lo ding in a break a lamh. Saloma a break lamh. Cang cang na U-turn te hna kalter hna, break te hna lamh. Cu si ruangah kanmah zong Pathian sinah i pek u sih. Pathian nih zong vialte a theih dih. Pathian ṭih kha kanmah nih a mithmai kawl ding kha kanmah nih kan kal ding a si. Cu si ruangah Bawipa nih ni innchungkhar ah, ke innchungkhar ah nangmah cungah nupi le na fa cungah na Khrihfabu cungah zeidah a rak tuah te lai timi kha lungsau thinfual tein hngak ko u timi kha tuzan hi thawngṭha in hrawmh kan duhmi hna cu si. Kan chimh kan rel khawh tawk a ṭhatmi um seh Bawipa nih thangchuah kan chuah piak hram seh. Kan zapi kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sak lai.